Saya sudah pernah jelaskan, matahari dengan panas terik, ya, menguaplah air tersebut, tertampung di awan, lalu difilter, kemudian turun. Maka turunnya itu sudah suci. Awan itu menjadi alat filter alami. Makanya kata Nabi SAW waktu turun hujan, beliau membuka imamahnya, membuka sedikit bajunya sambil mengatakan, sungguh air ini baru turun dari rahmat Tuhannya. Gitu kan. Beliau malah membasahkan badannya. Jadi tradisi sebagian orang tua yang melarang anaknya mandi kalau air hujan itu keliru. Ya. Jadi kalau antum waktu kecil suka mandi hujan enggak? Hah? Dimarahi enggak? Nanti anak antum jangan dimarahi ya. Biarkan aja. Yang penting jangan ganggu orang, jangan di jalan raya. Ya, iya mungkin dia lari-lari di jalan bisa ditabrakkan bahaya juga. Tapi maksudnya mandi air hujan itu bagus, suci, ya.